Assalamualaikum, Abiya. Tanyoe kheun keu mak teuk desya. Meunyoe mak kheun keu aneuk bagi geukheun jih. Nyoe soe nyang reuncana lawan mak? Tanyoe mak geukheun keu geutanyoe aneuk. Tanyoe takheun keu mak teu desya. Man meunyoe mak tanyoe geukheun keu geutanyoe, peue na desya geuh? Meunyoe geukheun lé mak keu geutanyoe nyang hana-hana göt, desya geuh cit. Desya lisan. Karena lidah ini diperintahkan digunakan pada yang baik-baik, jangan mencaci, jangan memaki, jangan memfitnah siapa pun. Man meunyoe mak tanyoe geukheun keu geutanyoe barang-barang kapeue bagi, desya geuh, desya. Man tabalah peue bèk, bèk, durhaka. Taiem mantong. Hai geutanyoe meunoe, meunyoe mak tanyoe kheun geutanyoe barang kapeue kiban, talawan peue taiem, taiem mantong. Bèk talawan, bèk takheun mak geutanyoe nyan kon geukheun keu geutanyoe keu peue laén. Teungoh hék kadang. Teungoh hék, teungoh jra geubiasa lah. Ulôn na geupeungeut lé abu teuh. Ha, man ho nyang geumé, ho keuneuk mé peutahom nyan, ka lheueh geuteumé aja.